welcome back to my channel. Jadi di video ini aku akan tentang percampuran squishy, crazy squishy dan squishy gas. Dan pertanyaannya udah aku masukin ke dalam satu gelas ini. Jadi kalau kalian penasaran dengan video aku, kita start deh. Pertanyaan pertama, aku harus mengambil ini. Dan pertanyaan itu masukkan squishy ke dalam freezer. Jadi karena squishy-nya udah aku masukin dari tadi, ya kalian tinggal nunggu hasil jadinya aja. Yang kedua, pertanyaannya cium squishy. Aku milih squishy kali ini karena aku milih dia itu terasa banget dan termasuk slow rising. Aku akan cium. Tidak isi. Jadi next aku ada tinggal 2 pertanyaan lagi. Pertanyaan itu ialah lempar squishy ke halaman dulu. Jadi aku mulai ke album strawberry. Aku lemparnya ke dalam plastik juga karena nanti ya kalau ada pertanyaan gimana halnya aku aku selesai. Jadi ini aku susunya akan aku lempar dan aku lempar nih ya. Aku nungguin di sana aja. Oke. Pertanyaan terakhir. Ini injek squishy pakai sendal. Aku pilih squishy-nya itu yang ini aku bikin sama akan aku pijak. Ini squishy-nya akan aku pijak. Ini aku udah pakai sendal ya. Aku akan jemput kembali squishy strawberry aku ya. Ambil di sana halaman. Oke. Ini jemput. Dan ini squishy-nya tadi ini original packaging itu udah mau sabar dan aku kasih dulu sama dia dan aku akan ambil squishy yang di dalam freezer tadi. Ini squishy yang aku masukin ke dalam freezer kayaknya ini begitu keras dan super aja kayak aku kayaknya ini karena pas begitu bagian belakangnya ini kalian kayaknya bisa jelas. Thank you guys karena udah nonton semua video squishy aku ini, dan aku minta terima kasih banget sama kalian karena udah nonton video ini. Dan jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ke teman-teman kalian. Dan kalau ada video aku yang jelek, maafin banget ya. Dan squishy-nya itu aja karena aku punya squishy cuma segini dan karena aku cuma punya squishy 17. Thank you guys karena udah nonton video aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.